Куно пумитан гур туннэ юнмеяз чузъяське. Гажаса но шумпотыса пумитаськом тӥледыз «Зарни шеп» калык фольклор ансамбльлэн 40 ар тырмонэзлы сӥзем концертаз. Трос кырӟанъёс кырӟамын, трос сюресъёс лёгамын 40 ар ӵоже. Малпаськом, «Зарни шеплэн» азьланяз но сюресэз узыр но яркыт луоз. Мар-а, мар-а? Со вал туж вашкала дыръя, 1979 арын. Редакциын но типографиын ужасьёс кылдытӥзы пичияк гинэ ансамбль. Нош кырӟан мылкыд пыӵатӥз соослы Тубылова Федосья Михайловна. Со вакытэ ик кылдӥз етӥз быгатӥсь арганчи Тубылов Николай Матвеевич. Федосья Михайловналы но Николай Матвеевичлы луыса, бӧрысь та пичи ансамбль луиз туж бадӟым, тодмо но дано коллектив. «Зарни шеп» со зэмос «Зарни шеп» со зэмос улон питыран. Аръёс ортчемъя со выльдӥське, лыкто выль кырӟась-эктӥсьёс. Но туж шумпотымон, шӧмыз та коллективлэн чик но уг ышы. Туж бадӟым тау Федосья Михайловналы, кудӥз «Зарни шепез» кылдытӥз но 30 ар котыр та коллективен кивалтӥз. Малы ке шуоно, солэн кырӟанъёсыз, солэн гуръёсыз юрттӥзы удмурт калыклэсь аспӧртэмлыксэ утьыны. Гажано эшъёс, дэмласьком тӥледлы кылзыны Федосья Михайловналэсь кылдытэм кырӟанъёссэ. Бадӟым тау. Василий Михайлович, мон тодэмъя, тӥ «Зарни шепе» 30 ар котыр ветлӥды, кырӟады, эктӥды отын, озьы-а? Кытчы гинэ ӧд вуылэ дыр. «Зарни шеплэсь» ортчем сюрессэ концерт кутскон азьын экранын возьматӥзы. Мон мукетсэ верало туннэ. Нырысьсэ потӥм кузь сюрес вылэ Коми шаере, Сыктывкаре но Ухтае. Туж тунсыко ветлӥм. Но Сыктывкарысен ми кыӵе ке но коллективен тодматским но соослэсь «Марья Моль» кырӟанзэс кельшытӥм асьмелы. «Марья Моль» пе со, асьмеос Италмасэз данъяськом ке, соослэн, комиослэн, «Марья Моль» сяська пе со. Удмурт кылэ берыктыса, ми со кырӟанэз асьме программаямы пыртӥм. Нош мукетъяд Финляндие ветлыса, Хельсинкиын милемыз пумитаз тодосчи, удмурт кылын вераськись Мария Картано. Со Атамановен ӵош удмурт Библиез поттӥз. Кошкыкумы Мария Картано котькудӥзлы открытка кузьмаз, котькудӥзлы сӥзёнъёс гожтэмын вал со открытка бордын. Кошкыкумы малы ке но Мария Картанолэн бам вылаз синвуос потӥзы. Бертозямы Феня апай та учыр сярысь кырӟан гожтэм. Мон сое али тыр шуай кырӟанэн. Обязательно. Быгатоно ке. Пукси тӧдьы пароходэ, васьки Фин залив кузя, ӧжыт мыныса берме учки, кыле шебырдыса. Тӥни сыӵе куплетсэ гожтэм ке. Та куплет борды бӧрысь мукет-мукет куплетъёс кылдылӥзы. Омскын Иртыш шур вал, Москваын шукъяськись Москва шур, Дунай шур Венгриын, озьы кылдӥз быдэс кырӟан. Котькытчы ветлыкузы «Зарни шепъёс» сьӧразы вайылӥзы кырӟанъёс. Башкириысь вайизы «Италмас», «Ныл люгезян» кырӟанъёс. Омскысь казакъёслэсь «Туман ярым» кырӟанзэс, Саранскысь чиган гурен удмурт частушкаос. Тӥни озьы кылдӥз «Зарни шеплэн» кузь сюресъёс, ваем кырӟанъёс сюжетэз. Та сюжетысь ог люкетсэ дэмласьком тӥледлы али учкыны. Туж тунсыко, ойдолэ, эшъёс, кылзӥськом. «Зарни шеп». Мар гинэ ӧй вал та 40 аръёс ӵоже. Шумпотонъёс, бӧрдонъёс, пумиськонъёс но люкиськонъёс, воштӥськонъёс. Федосия Михайловна верамъя, «Зарни шеп» пыр 200-лэсь ятыр адями потэмын ини. Соос пӧлысь тросэз 10, 15, 20 ар ӵоже вань сюлэмзэс но мылкыдзэс сётыса ветлэмын та коллективе. «Зарни шеплэн» устолыкез пиштымон кылдытэмын кивалтӥсьёсызлэн тыршемзыя. Зэмзэ но, берпуметӥ аръёсы коллективлэн туж трос воштӥськонъёсыз вал. 2012-тӥ арын «Зарни шепе» лыктӥз выль кивалтӥсь Светлана Зубкова. 2014-тӥ арын сое воштӥзы кык кузя егит но мылокыдо артистъёс Алёна Тимерханова но Иван Котельников. Та егит артистъёс трос ужаса ӧз вуэ но, озьы ке но туж бадӟым пытьы кельтӥзы. Егит мылкыд, выль адӟон, озьы ик кылдӥз выль кырӟан «Убоен, убоен», кудзэ Иван Котельников выльдӥз но чеберъяз. Дэмласьком кылзыны, эшъёс: «Убоен, убоен», армие келян гур.